قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли къардашлар, Рабиул аввал ай болмагъа олай кёп заман да къалмагъан. Бу мавлет айны гьакъында, Рабиул аввал айны гьакъында яман гёрме, бираз эдепли кюйде олтурсанг, гьали болажакъ, хатиринг къалмасын. Бирев яман. Мавлет айны гьакъында, Рабиул аввал айны гьакъында сёйлемеге кёп темалар, ваъза-насигьатлар бар. Къардашлар, о саялы биз алдан окъ шу мавлет айны гьакъындан, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны гьакъындан ваъза-насигьат болажакъ. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه الأنصاري قال: قلت: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، أخبرني عن أول شيء خلقه الله تعالى قبل الأشياء. فقال عليه الصلاة والسلام: يا جابر، إن الله تعالى خلق قبل الأشياء نور نبيك من نوره. Абдуллагьны уланы Жабир разияллагьу ангьу, бу Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны асгьабаларындан бириси, ансарлардан болгъан, Пайхаммаргъа Маккадан Мадинагъа гелген заманда дин булан кёмек этгенлерден болгъан. Бу Жабир разияллагьу ангьу айта: бир керен мен Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа айтдым дей: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчи пайхаммары, بأبي أنت وأمي, мени атам сиз саялгъа, я Расулаллагь, къурбан болсун. Ярай буса магъа Аллагьу Таала гьар бир затны яратгъынча алдын башлап не затны яратгъан, шону гьакъындан магъа хабар бер», — деген. فقال, о заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта: «Я Жабир, إن الله تعالى, гьакъ бир Аллагьу Таала, خلق قبل الأشياء, гьар бир затны яратгъынча алдын оьзюню нюрюнден сени бийингни, ай, сени пайхаммарынгны, ай, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны нюрюн яратды», — деп айтды дей. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны нюрюн яратып, 100 000 йылдан сонг Аллагьу Таала гьар бир башгъа оьзге пайхаммарланы нюрлерин яратды дей. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны нюрюн яратгъан заманда курс болуп, лавгь болуп, къалам болуп, женнетлер, жагьаннемлер болуп, кёклер, ерлер, инсанлар, жинлер болуп, гьеч бир затны Аллагь яратмагъан эди, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны нюрюн яратды тюгюл эсе. Сонг шо Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны нюрюн яратгъан заманда Аллагь сюйген кюйде хыйлы заман Аллагьны къудратындан шо нюр болду дей. Муна ер булан, заман булан, бир зат булан байлавлу этмей, Аллагь сюйген кюйде шо Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны нюрю болду дей. Сонг арадан хыйлы заман гетген заманда Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны нюрю Аллагьгъа шюкюрлюк эте туруп, хыйлы заман Аллагьгъа суждагъа барды дей. Аллагьу Таалагъа хыйлы заман суждагъа баргъан заманда Аллагьу Таала шо Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны нюрюнден таба башлады дей, арш болуп, курс болуп, къалам болуп, лавгь болуп, женнетлер, жагьаннемлер болуп, бусурманланы гёзлерини гёрмеклигини нюрю болуп, муъминлени юрегин булан Аллагьны танытагъан юрекдеги нюрю болуп, гьар бир оьзге затлар болуп, барысын да Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны нюрюнден башлап яратды дей, къардашлар. Шо Аллагьу Тааланы яратгъан нюрлерини арасында лап да сыйлысы Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны нюрю болгъан, къардашлар. Гьали бу аршланы, курсланы, бары да затны яратгъан заманда Аллагьу Таала шо нюрню аршны уьстюне къойгъан. Аршны уьстюне къойгъан заманда арадан заман гетип, Аллагьу Таала бизин атабыз Адам алайгьиссалату вассалам яратды дей. Адам алейгьиссалату вассаламны яратгъан заманда Аллагьу Таала шо Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны нурун Мугьаммад Адам алейгьиссаламгъа гёчюрген. Хыйлы заман Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны нуру Адам алейгьиссалату вассаламда болду дей, къардашлар. Шо Мугьаммад алейгьиссаламны нуру шону чархында тургъан чагъы заман, хыйлы заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам нуру Аллагьу Тааланы эсгере эди, Аллагьу Таалагъа тасбигь сала эди. Гьатта Адам алейгьиссалату вассалам гьар заман оьзюню артындан таба чарнайгъан къушну тавушу йимик бир тавуш чалына эди муну къулагъына. Бу гьар заман ойлаша бугъай, бу не тавуш экен деп айтып. О заман Адам алейгьиссалату вассалам айтды: «Я Рабби, эй Аллагь, ма гьазигьи? Шо гьар заман мени къулагъыма бир тавуш чалына, къушну тавушу йимик бир тавуш геле, я Рабби, гьей Аллагьым. Шу не тавуш?» — деп айтып, Аллагьгъа сорады дей. О заман Аллагьу Таала айтды дей Адам алейгьиссаламгъа: «Гьаза тасбигьу нуру хатамил анбия аллази ахражтугьу мин салбик». Я Адам алейгьиссалам, сени наслунгдан арадан хыйлы заман гетип, мен оьзюн чыгъаражакъ пайхаммарланы ахырынчы пайхаммарыны нюрюнден таба гелеген тасбигьлени тавушудур деп айтды дей Аллагьу Таала. Ай, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам нюрю Аллагьгъа тасбигь эте болгъан, шо этеген тасбигьни тавушу Адам алейгьиссаламны къулагъына чарнайгъан къушну тавушу йимик шулай чалына эди. Гьали бу сёзлерден сонг Адам алейгьиссалату вассалам аршгъа къарагъан. Аршгъа къарагъан заманда Аллагьны аты язылып, арты булан Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны атын язып да гёрдю дей. «Ла илагьа иллаллагь Мугьаммадур Расулуллагь» деп айта калиманы язылып гёрдю дей. О заман Адам алейгьиссалату вассалам англагъан, эгер де шо Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Аллагьу Таалагъа сюйкюмлю къул болмагъа эди буса, оьзюню аты булан артында шону атын эсгермежек эди деп айтып, бу Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гьакъындан сорады деп айта Аллагьгъа дагъы да: «Я Рабби, гьей Аллагьым, сени атынгны эсгергенден сонг арты булан биревню, Мугьаммад алейгьиссаламны атын эсгердинг, о кимдир?» — деп айтып сорады Адам алейгьиссалам Аллагьгъа. Аллагьу Таала айта: «Къала гьаза саййидул анбия мин валадик, валлази лавлагьу ма халакътук». Бу сени айтагъан адам сени наслунгдан чыгъагъан пайхаммарланы бийидир деп айтды дей. Я Адам алейгьиссалату вассалам деп айтды. Валлази, о Мугьаммад алейгьиссалам олай адамдыр. Лавлагьу, эгер де о Мугьаммад алейгьиссалату вассалам болмагъан эди буса, ма халакътук, мен сени де яратмажакъ эдим деп айтды дей Адам пайхаммаргъа Аллагьу Таала. Гьали бу Адам алейгьиссалату вассаламдан бу женнетлерде болмагъа тарыкъ затлар да болгъан. Баягъы ашамагъа ярамайгъан терекни емишин ашап, бираз талчыгъып турагъан заманда Адам алейгьиссалату вассалам, шо Мугьаммад алейгьиссалату вассалам аты эсине гелип айтды дей: «Я Рабби, гьей Аллагьым, би гьурмати гьазал абд иргьамни». Шо аршны уьстюнде сени сыйлы къулунгну аты эсгерилген эди. Шо къулну, шо Мугьаммад алейгьиссаламны гьюрметине тилеймен, я Рабби, гьей Аллагьым, ярай буса магъа рагьму эт, ярай буса магъа гёре болма, геч дагъы, Аллагь, мени гюнагьларымдан деп айтып, Адам алейгьиссалату вассалам Мугьаммад пайхаммарны аты булан Аллагьгъа тилейди, Аллагьгъа ялбарды дей, къардашлар. Гьар бирлери бар айтагъанлар, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны гьюрметинден тилемеге ярамай деп айта. А мунда Адам алейгьиссалам тилей, Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гьюрметинден оьзюне гечсин деп айта. О заман Аллагьу Таала оьзюню уллулугъуна ант эте туруп айта: «Лав ташаффаъта илайна би Мугьаммадин». Я Адам алейгьиссалам, эгер сен шу кёклени, ерлени ичиндеги халкъ саялгъа шу Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны арагъа салып, шоланы гюнагьларын геч деп айтып, менден сен шафаатны талап этген эдинг бусанг, шоланы гюнагьларын геч деп айтып, сен магъа тилеген эдинг бусанг, мен шо Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны гьюрметинден барындан да гечер эдим деп айтды дей. Шолар саялгъа сен этген шафаатны мен къабул этер эдим деп айтды дей Аллагь Таала. Гьали Адам алейгьиссалату вассаламны ер юзюне тюшген, тюше, ону тавбасына да Аллагьу Таала жавап берген. Шо кюйде Адам алейгьиссалату вассалам дюньяны юзюне тюше, дюньяны юзюне тюшген заманда Аллагьу Таала Адам алейгьиссалату вассаламны ичиндеги Мугьаммад алейгьиссалату вассалам нюрюн Гьавагъа гёчюрдю. Гьавадан сонг оьзюню лап да гиччи Шис алейгьиссалату вассаламгъа гёчюрдю Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны нюрюн. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны шону нюрюн тюшюре. Ондан сонг тазадан тазагъа гёче-гёче туруп, дюньяны сув алгъан заманда Нугь алейгьиссалату вассаламны, Нугь алейгьиссаламны бирче шо гемеге минген адамлар да барысы да, къардашлар, шоланы Аллагьу Таала барысын да къутгъарды. Шо Нугь алейгьиссалату вассаламны чархындагъы Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны нюрюню гьюрметинден. Гьали айта чы, Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссаламны бары аламлагъа рагьмат йиберген. Шо Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гьюрметинден Аллагьу Таала Нугь алейгьиссалату вассаламгъа, шону къырыйында адамлагъа рагьмат этип, дюньяны сув алып турагъан заманда да Аллагьу Таала шолагъа, шоланы къутгъарды дей. Гьали Нугь алейгьиссалату вассаламдан таба бу Аллагьу Таала бу Мугьаммад алейгьиссаламны нюрюн тазадан тазагъа гёчюре туруп, бизин бийибиз Ибрагьим алейгьиссалату вассаламгъа гёчюрдю. Ибрагьим алейгьиссалату вассаламгъа зулму этип, Намрут пача жумаларны, айларны яллатмагъа деп айтып онгаргъан уллу отлагъа Ибрагьим пайхаммарны ташлагъан заманда, Аллагьу Таала шунда да Ибрагьим алейгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала рагьмат этди дей. Шонча гючлю яллап турагъан от, катапультдан ташлап тюгюл эсе, къырыйына барып болмайгъан отну иссилиги адам къаркъарасы ял этеген кюйде салкъын болуп, шулай салкъын этмек булан, шо Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гьюрметине Аллагьу Таала шунда да оьзюню рагьмусун этди дей, къардашлар. Муна шугъар айта, бары аламлагъа рагьмат Мугьаммад алейгьиссалам йибермек деген затны маънасы шудур, къардашлар. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны гьюрметинден Аллагьу Таала Ибрагьим пайхаммаргъа да шулай рагьмат этди дей. Ибрагьим алейгьиссаламдан Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны нюрю Исмаил алейгьиссаламгъа гёчген. Исмаил алейгьиссалату вассаламдан тазагъа, тазадан тазагъа гёче туруп, гьатта буланы уллу атасындан бу Эфиопияны пачасы болгъан Абрагьа деп айтагъан. Шо пачаны девюрлери болгъан, шо вакътилери болгъан, къардашлар. Баягъы бу Абрагьа деп айтагъан пача Каъба уьйню бузмагъа деп айтып, хыйлы асгерин де жыйып, уллу пиллерин алып гелип, бузмагъа деп айтып гелген заманда, Аллагьу Таала уллу къушланы йиберип, шоланы барысын да гьалек этип оьлтюрген. Шу да, къардашлар, шу Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гьюрметинден, Аллагьу Таала оьзюне сыйлы болгъан Каъба уьйню гьюрметинден Аллагьу Таала шоланы барысын да гьалек этип оьлтюрдю. Гьали шу иш болуп 50 гюн гетгенден сонг, бизин бийибиз Мугьаммад алейгьиссалату вассалам ерни юзюне чыкъды деп айтмасы герек. Гьали бир-бир алимлер бар, айта, къардашлар, бу Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъан гече Рабиул аввал айны экинчи гечеси болгъан дей. Бир-бир алимлер бар, айтагъан, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны тувгъан гечеси сегизинчи гечеси болгъан. Амма халкъ арада белгили, машгьур сёз, шу китапда, мен охугъан китапда айтагъангъа гёре, бойле токъташгъан сёз, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Рабиул аввал айны 12-нчи гечеси тангъа таба шулай Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувду дей. Оьзю Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бары аламлагъа рагьму этип, Аллагьу Таала оьзюню йиберген саялгъа, бир-бир алимлер айтдылар, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бары аламлагъа рагьму болгъандан сонг, шо Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъан гече бары гечелерден сыйлыдыр. Гьатта бир-бир алимлер айта, къардашлар, оьзюню ичинде кёкге Къуран тюшген гечеден де, ай, Лайлатул Къадр гечеден де сыйлы деп айтагъан бир-бир алимлени сёзлери бар, къардашлар. Шончакъы да шулай бу Рабиул аввал айны 12-нчи гечесин шулай шончакъы да алимлер сыйлайдыр, къардашлар. Бу Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъан заманда кёп йыллар мундан къаравуллагъан чы дагъы Пайхаммар алейгьиссаламны дюньягъа загьир болмакълыгъын. Гьатта арш болуп, курс болуп, лавгь болуп, къалам болуп, женнетлер болуп, женнет ичиндегилер болуп, олар барысы да айта болгъан: «Мугьаммад алейгьиссалату вассалам меники», — деп айта. Мугьаммад алейгьиссаламгъа гьасиретлигине, гьашыкълыгъына: «Мугьаммад алейгьиссалам бизинки, бизин адамыбыз, Мугьаммад алейгьиссалам меники», — деп айтып айта эди. О заман Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъан заманына айтды дей: Я Мугьаммад, я Мугьаммад алейгьиссалам деп айтды дей. وهبت لك عرشي وكرسيي ولوحي وقلمي وجناني. Мен сагъа аршымны да, курсумну да, лавгьумну да, къаламны да, женнетлени де, шону ичин тыгъылып тургъан ниъматланы сагъа мен бердим деп айтды дей Аллагьу Таала. О заман Мугьаммад алейгьиссалам тувгъан нарастай яш айтгъан: Я Рабби, гьей Аллагьым, لا أسألك عرشا ولا كرسيا ولا لوحا ولا قلما ولا جنانا. Гьей Аллагьым, магъа сен берген арш да тарыкъ тюгюл, аршны да тилемеймен, курсну да тилемеймен, женнетлени де тилемеймен, къаламны да тилемеймен. Я Рабби, بل أسألك أمتي، أمتي, гьей Аллагьым, мен умматымны тилеймен. Гьей Аллагьым, шо мени умматымдагъы халкъны этген гюнагьларына гечмекликни тилеймен. Магъа шо женнетлерден, башгъа оьзге затлардан эсе, шоланы гюнагьларына гечмеклик алда деп айтып, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам оьзюню умматына, ай, бизин тилей болгъан, къардашлар. Бизин гюнагьларыбыздан гечсин деп айтып, Аллагьгъа тилей дей, къардашлар. О заман Аллагьу Таала айта, оьзюню къуллугъуна ант эте туруп: Я Мугьаммад, я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, أنت تنادي أمتي، أمتي. Я Мугьаммад алейгьиссалам, сен гьар заман умматым, умматым деп айтып, умматынгны ахтарасан. Сен гьар заман умматым, умматым деп айтып, умматынгны ахтаргъан сайын, мен де сагъа жавап бере туруп айтаман: رحمتي، رحمتي, мени рагьмум болсун, мени рагьмум болсун. Сен оьзю саялгъа тилеген, сен умматынгдан халкъгъа мени рагьмум болсун. Я Мугьаммад алейгьиссалам, мени рагьмум бары затдан да эркиндир, бары затдан да артыкъдыр деп айтды. Гьали къарагъыз, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувмадан башлап, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъунча алдын, оьзюню нюрю бар заманда да Мугьаммад алейгьиссалам бизин ахтаргъандан сонг, умматын ахтаргъандан сонг, биз саялгъа шапаат этип, биз саялгъа дуалар этгенден сонг, уллу рагьму тюгюлмю, уллу сююнч тюгюлмю, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматында болмакъ деп айтаман. Я Аллагь, Аллагьу Таалагъа минг-минг макътавлар болсун. Бизин барыбызны да шу Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматында этип яратгъан саялы. Бу Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъан заманда, къардашлар, кёп ажайып ишлер болгъан. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъан гече Кисра ханны уллу, адам гёзюн айырып болмайгъан бир уллу къаласы болгъан. Шо Пайхаммар алейгьиссалам тувгъан гече Кисра ханны уллу къаласы эки ярылды дей. Бек къайгъыгъа тюшдю дей Кисра хан да, башгъа адамлар да, не зат буса да бир ажайып затлар болуп тура деп айта. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъан заманда Иблис алейгьи лаънат, олар халкъ тюз ёлгъа тюшюп къала тура деп, юреги ярылып, бир де алда да, артда да къычырмагъан кюй гючлю тавуш этип, къыйналып, талчыгъып къычырды дей Иблис алейгьи лаънат. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъан заманда уллу денгиз болгъан, Сават деп айтагъан. Гече де, эртенги шо уллу денгиз ер ютуп, боп-бош болду дей. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъан заманда 1000 йыллар булан сёнмей гелген уллу отлар да, шолар да барысы да, къардашлар, сёндю деп айтып эсгериле. Бу Сафа Марвада гьажгъа баргъанлар биле, къырыйында Абу Къубайс деп айтагъан бир тав бар. Ону гьали штукатурка этип, бетонлар этип, теп-тегиш этген. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны тувмакълыгъына гьасиретлигинден, гьашыкълыгъындан, сююнмекни гючлюлюгюнден Абул Къубайс деп айтагъан тав бийиди дей, тербенди дей, къардашлар. Шайтанлар гьар заман, бу Каъба уьюню къырыйында Макка шагьарны уллулары дёрт янына айланып турагъан заманда бу ерде бек ажайып зат болду дей. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Сизге бирев айта, этилген, ишленген уьй суждагъа барып, къайтарып ерине геле деп айта. Гьакъылгъа табат болуп болагъан зат тюгюл. Мундан буса Маккадагъы уллулар шо гече бек ажайып иш гёрдю. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъан заманда Каъба уьй Аллагьгъа суждагъа барып, къайтарып еринде токътады дей. Шо гече болгъан заманда гьайванланы, бир де болуп болмайгъан зат, къардашлар, гьайванлар адамлар англайгъан кюйде сёйлей эди. Гьатта къырдагъы, Маккадагъы гьайванлар: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه الليلة ورب الكعبة ونور سبيل الإسلام». Ислам динни ёлун ярыкъ этеген, Каъба уьюнде еси де болгъан, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам тувгъан деп айтып, сююне туруп, «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деген гьайванлар да Аллагьгъа шюкюр этме башлар, такбирлер салма башлар дей. Шо гече женнетдеги гьюрю къызлар, шо гече болгъан заманда кёкдеги малайиклер Аллагьгъа такбир салгъан. Малайиклер Аллагьгъа тасбигьлер салма башлар дей. Ахырынчы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъан, узакъ къалмай гележек деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гьашыкъ болмакълыгъыны гючлюгюнде женнетлер де гьазир болду дей, къардашлар. Женнет ичинде къуллукъчу этегенлер де барысы да гьазир болуп, къачан Мугьаммад алайгьиссалам гелер деп айтып къаравуллай дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъан заманда ана яш табагъан заманда гёреген къыйынлыкъны гёрмей. Шо дюньядагъы бары къатынгиши, яш тапгъан къатынгиши де бириси де шо Мугьаммад алайгьиссалату вассалам гьюрметинден дюньядагъы бир къатынгиши яш табагъан заманда яш тапмакъны къыйынлыгъын гёрмеди дей. Мугьаммад алайгьиссалам тувагъан заманда нафсдан таза болуп тувду дей. Тувагъан заманда сюннет этилген, сюннет этилип тувду дей. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалам тувгъан заманда лап да биринчи абатын басгъан заманда, къолларын басгъан заманда сужда болду дей. Мугьаммад алайгьиссалам суждагъа барып: «Игъфир уммати, игъфир уммати, эй Аллагь, мени умматымны геч», — деп дуа этме башлады дей. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам тувгъан гече, шо гече болгъунча Аллагь гьар заман шайтанлар кёкге гётерилип, малайиклер арасында юрюлеген сёзлеге тынглап, шо сёзлени палчылагъа, сигьручулагъа етишдире болгъан. Шо гече болгъан заманда шайтанлар кёкге гётерилип болмады дей. Гьатта булар юреги ярылып, не зат буса да бир уллу иш бола тура деп айтып, барысы да Иблис алайгьи лаънатны къырыйына жыйылгъан эди, къардашлар. Гьатта муну эмчек анасы Гьалимат, оьзюню сютю де болмагъан, Пайхаммар алайгьиссаламны къолгъа алгъан заманда анасы хабарлай болгъан Гьалимат. Бек ажайып иш болгъан эди. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа да, шону иниси оьзюню яшына да тойдура чакъы сют болду дей. Шо тувгъан гече къуюну мюйюшюнден: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Къад жаал гьакъ ва загьакъал батил. Иннал батила кана загьукъа». Гьакъ, герти ислам дин гелген сонг терс ёллар барысы гете деген шулай маъналы сёзлер де гелди де, къардашлар. Гьали шулайлыкъдан Пайхаммар алайгьиссалам тувуп, еттинчи гюнюнде Мугьаммад алайгьиссалам уллу атасы Абдулмуталип гьакъакъ союп, гьакъакъ гьайванлар затны союп, къонакъланы чакъырды. Къонакъланы чакъыргъан заманда Мугьаммад алайгьиссаламгъа айтды дей бу Макка шагьарны уллулары: «Ма саммайтагьу?» — деп айтды. «Сен о яшгъа не ат къойдунг?» — деп. О заман Абдулмуталип айтды: «Саммайтугьу Мугьаммадан, мен бугъар Мугьаммад деген атны къойдум», — деп айтды да, къардашлар. Шу кюйде Аллагьу Таала Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны гючлю кюйде сыйлагъан, гючлю кюйде шогъар гьюрмет этген. Гьатта китапларда айта, Мугьаммад алайгьиссалам тувгъан заманда алдагъы бары пайхаммарланы къаркъараларындагъы лап да арив хасиятланы, къылыкъланы Аллагьу Таала огъар берди. Аъмаш разияллагьу ангьу айта болгъан, Мугьаммад алайгьиссаламгъа Иса пайхаммарны загьитлигин берген, юреги булан дюньягъа авмай турмакълыгъын берген. Юсуп алайгьиссаламны аривлюгюн, Давут пайхаммарны арив тавушун, Муса пайхаммарны гючюн, къуватын, Аюп пайхаммардагъы сабурлукъну, Ягья пайхаммардагъы шюкюрлюк этип бажармакълыгъын, Исакъ пайхаммарны йымышакълыгъын, Исмаил алайгьиссаламны арив тилин, Ибрагьим пайхаммарны къурдаш болуп бажармакълыгъын, Лукъманны арив пасигь тилин, Зулкъарнайнны къоччакълыгъын, Лут пайхаммардагъы Аллагьу Тааладан къоркъуп бажармакълыгъын, Адам алайгьиссалату вассаламдагъы таза хасиятын, къылыгъын, атын берди. Гьали шуну гьакъында сёйлей туруп айта, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам тувгъан заманда муну абзарында кёп малайиклер жыйылгъан, къардашлар. Малайиклени алып, бары халкъгъа гёрсетигиз. Бары да арив хасиятлар, къылыкъларына байлавлу болгъан нюрден этилген денгизни, къылыкъ денгизни ичине чомугъуз деп айтып буюрду. Шо къылыкъларындан денгизни нюрюне чомуп, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала бары халкъгъа гёрсетди дей. Гёзюмню гёз ачгъынчагъа барына гёрсетип, Абдулмуталипни алдына гелтирген. Абдулмуталипни алдына гелтирген заманда Абдулмуталип муну къолгъа алды. Муну аривлюгюн гёрген заманда ажайып болуп, тамаша болуп, Абдулмуталип айтды дей: «Алгьамдулиллагь, ما أحسن هذا الغلام. Алгьамдулиллагь, Аллагьгъа гьар бир макътав болсун. Бу Мугьаммад, бу магъа болуп турагъан зат, не арив яшдыр деп айтып, бек ажайып тамаша болду дей. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам оьзюню уллу атасына къарап иржайма да иржайды дей. Шо вакътиде Аллагьу Таала Абдулмуталлипни юрегине сюювню салды шо Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа. Шулайлыкъ булан Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны къолгъа да алып, Абдулмуталлип къыргъа чыкъгъан, къардашлар. Къыргъа чыкъгъан заманда бу Абдулмуталлип хабарлай болгъан. Тавланы, ташланы къырыйындан оьтюп барагъан заманда тавлар, ташлар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа береген тавушлар къулагъыма чалына эди. Тереклени, оьсеген оьсюмлюклени къырыйындан оьтюп барагъан заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа гьашыкъ болмакълыгъына гьашыкълыкъны тавушун эшите эдим деген. Шо гече айрыча гючлю исси, шо гюн айрыча гючлю гюн, исси гюн эди. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны алып чыкъгъан заманда адамны къаркъарасы арив ял болагъан кюйде салкъын болду. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны алып барагъан заманда къырыйында гьайванлар бар эди буса, «Ассаламу алейка, я Расулаллагь», – деп, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа салам бере эди. Къайда барсам да, авлакълар яшыл бола эди. О саялы Къуранда Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны гьакъында айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك», я Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, биз сени йибермедик, «إلا رحمة للعالمين», бары да аламлагъа рагьмат этип тюгюл эсе деп. О саялы, къардашлар, барыбыз да Аллагьгъа макътавлар этейик. Аллагьу Таала бизин Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматын этип, бусурманлар этип яратгъан саялы. Шунда насигьатымны битиремен. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салату жаназа, жаназа къылар. Къардашлар, жаназа намаз ёкъ, сюннет къылып къоябыз. Саллу ала Мугьаммад. Тёлев башлап, тёлев де къылып, сюннет къылып. Так. Амин. Не спеши.